Elza! Snjegovića sa mnom gradi, daj dođi igraj se. Sad više te i ne viđam i ne ideš van, pa škoda nema te. Ko blizanke smo bile, a sad više ne, o bar da znam razlog tog. Snjegovića sa mnom gradi, ili možemo nešto drugo radi. Ana, nestani odavde. Dobro, bok. Rukavice ti pomažu. Vidiš? Ne osjećaj. Ne otkrivaj. Ne pokazuj nikom. Snjegovića sa mnom gradi i u podvorcu baci džin. Sad hitno tvoje društvo trebam ja, jer pričam slikama i njihov krade mir. Drž se, Ivana. Baš silno mi je pusto u tim sobama, dok dosadno kuca zon. Bojim se. Sve su snažnije. Ako si uznemirena, još je gore. Smiri se. Ne diraj me. Molim vas, poslijedit ću vas. Vidimo se za 2 tjedna. Baš morate ići. Ma bit će sve u redu, Elza. Elza, znam da si unutra, ljudi za te brinu već. Da budem hrabra, evo trudim se, tu sam kad trebaš me, tek reci riječ. Od sad smo na tom svijetu, same ti i ja, moramo snage naći. Snjegović sa mnom gradi.